Лераме шайх, АллахӀо Ӏалаш войла хьо. Хьаж дан хан герга ю. Бусалба наха цу хан чохь хьаж дийр ду. Шайн Ӏибадатехь йолу ял кхочуш схьаэцар тӀехь аьтто бийр болуш, царна хӀун хьехар дийр дара ахь? АллахӀ реза хуьлда хьуна. Берриге хастам АллахӀан бу. Салам-маршалла хуьлда халкъалахь уггаре а тоьлла волчу пайхамарна Мухьаммадна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, цуьнан некъа тӀехь мел ваьзначунна. АллахӀа адамаш кхоьллина уьш зерхьама. Цаьрга Шена цхьаьна Ӏибадат дарца омра а дина Цо. Адамашка пайхамарш бахкийтина Цо. Царна нийса некъ лаха аьтто а бина, и лаха оьшуш дерг а делла. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «Оха ца белла цунна ши бӀаьрг а, мотт а, ши балда а. Оха ца гайтина цунна ши некъ, диканиг а, вониг а». Вайна иштта хаийтина, вай деш долу Ӏибадат АллахӀа омра ма-дарра вай деш ца хилахь, вайна цунах йолу ял эшна хирг хилар. Я дакъа довр ду цунах, я ерриге а Ӏамал йовр ю. Цу кеппара хьаж дехка вай дохкуш делахь, цунах лаьцна дерг Ӏамо деза вай, цунах йолу ерриге а ял схьаэцархьама. Ткъа хьаж дехкар бохург боккха болх, шех гуттар а йоккха ял хуьлуш Ӏамал ма ю. АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Сихо а йина, шен хьажан Ӏамал шина дийнахь ерзо лиъначо дийриг дац къа лоруш, ткъа кхоалгӀачу дийнахь тӀаьхьасецначо дийриг а дац къа лоруш. И къа ца хилар Делах кхеринчарна ду», аьлла. Къуръанан маьӀна доккхучара аьлла: нагахь санна хьаж дихкинарг сихвелла шозлагӀчу дийнахь малх чу бузале Мина олучу меттера дӀавахча а, цу буса и цигахь сацахь а кхозлагӀа де кхаччалц, цу шинне а гечдийр ду аьлла, уьш Делах кхоьруш хилахь. Иштта пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: къобал хиллачу хьажан бекхам ялсамане ю аьлла. АллахӀан дуьхьа хьаж дихкина, шен мотт ларбеш, ца мегаш йолу Ӏамалш я къинош ца летош, и милла велахь а, юхагӀур ву иза, дуьнен чу волчу дийнахь санна къинойх цӀена а волуш. Цундела, сан вежарий, йижарий, дуьххьара вай дан дезарг иза цӀена ниет дар ду, АллахӀан дуьхьа хьаж доьхкур ду аьлла. Дац вайх лаьцна цхьамма дуьйцур дацара техьа, я нахана хуур дацара техьа аьлла. Вай хьаж доьхкуш долу ахча хьанал даьккхина хила а деза. Нагахь санна и ахча хьарам даьккхина хилахь, хьаж динарг хьо хир вац. Ахь хихкина кема а, поезд а, машен а, хӀордкема а уьш хир ду. Цул тӀаьхьа хьаж дехка веанчо шена дика накъостий го лаца беза, даггара лелаш, дика Ӏамалш еш болуш. Хьуна хаийла, хьаж дочу хенахь дан дезаш тӀедехкина а белхаш дуйла, иштта дихкина а белхаш дуйла. Хьуна кӀеззиг дерг а довза деза ахь хьаж дехкале, я уллохь и дерриге хууш верг хила веза хьуна, хьаж чекхдаллалц даимна хьуна уллехь хир волуш. Иза хьан хьаж нийса хилийтархьама ду. Бусалба стагана магане а мегар дац и дерриге хууш доцуш хьаж дехка ваха, нагахь санна и дерриге хууш верг шеца уллехь вацахь. ХӀунда аьлча и кечам боцуш веача, цо шен хан йойур ю, ахча а духкур ду, къа а хьоьгур ду эрна. АллахӀа и йоккха Ӏамал адамна тӀеюьллучу хенахь, и Ӏамал муха йо, муьлхачу хенахь йо билгалдина, Ӏамадар тӀе а диллина, ткъа хьайна тӀейиллина йолу Ӏамалх лаьцна хьуна ца хааро хьо кӀелхьара ца воккху, я бехказло а ца юьту. Цул тӀаьхьа, хӀай хьажо, ахь ихьрам тӀе а доьхна, ахь ниет динчул тӀаьхьа, хьуна гӀоле дерг, иза ша долу шена чохь пайда боцуш долу къамел Ӏад а дитина, нахах генавалар ду. Лаббайк дешнаш дукха бохийла ахь, АллахӀе гечдар доьхийла ахь, доӀа, кхийолу дика Ӏамалш йойла ахь. Муьлхха а хьаж белхах доцу гӀуллакхаш хьаж чекхдаллалц дӀатоттийла ахь. Хьуна дагахь лоттийла, вай Дела уггаре комаьрша вуйла. Хьан тӀекхача я гӀо дан йиш йоцуш хьан вежарий, йижарий а бу, амма уьш АллахӀега беха йиш ю хьан. АллахӀега доьху вай, вай дина хьаж къобалдар а, бовр боцу барт цунах хилийтар а. Иштта АллахӀе доьху вай бусалбанийн хьал аттачу даккхар а, дуьнен тӀехь миччанхьа уьш белахь а, къаьсттина ГӀаззехь а, Китай-махкахь а, Индехь а, иштта кхидӀа а. АллахӀе доьху вай шена муьтӀахь болу нах хьалаайар а, лакхабахар а, дозанаш хедош зуламаш деш болу нах охьатаӀабар а, АллахӀа хӀокху уммате нийсо юхаерзаяр а, ницкъ юхаберзабар а, гӀийлачу бусалба нахах къинхетам бар а, вай массеран а къиношна гечдар а, массо а бусалба нах мостагӀчун тешнабехканах ларбар а доьху вай. Баккъала а шега доьхучарех уггаре диканиг ма ву иза, массо а дехнарг кхочушдан ницкъ кхочуш ма ву иза. Чаккхенгахь юха а хьахдо ас. Муьлхха а вай Ӏамал АллахӀан дуьхьа цӀена ниет долуш хила еза. ШариӀато ма-аллара ян езаш юйла а хаа деза вайна. Вайна хаа деза Ӏамал къобал хиларан кхоъ бехкам буйла. Дуьххьара, Дика Ӏамал еш верг бусалба хила веза. ХӀунда аьлча керстега Ӏамалш къематдийнахь цхьа а мах болуш хир яц. Амма шен дика белхашха бекхам дуьненахь кхача мега цуьнга. Къуръан чохь ма-аллара: нагахь муьлххачунна ша ечу Ӏамал дуьненахь тӀедогӀуш дерг дезахь, цу сохьта дӀалур ду оха цунна тхайна луург, тхайна луучунна. ШозлагӀа, цӀена даггара АллахӀан дуьхьа еш хила еза Ӏамал. Къудси хьадисехь АллахӀа ма-аллара: «Со цхьанне а кепара хьашт вац сайца накъост лацаре. Милла велахь, сан дуьхьа а йоцуш цхьамма дика Ӏамал йинехь, ас иза цуьнан накъост лацар Ӏаддуьтур ду ша долчохь», аьлла. КхозлагӀа, еш йолу дика Ӏамал пайхамаран суннатца йогӀуш хила еза. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Вай балхаца йогӀуш йоцуш цхьамма муьлхха а Ӏамал йинехь, иза къобал хир яц», аьлла. АллахӀе доьху вай, вай аьтто бар а, вай гӀуллакхаш нисдар а, баккъала а муьлхха а хӀуманна ницкъ кхочу ву иза. والقادر على ذلك.